Аԥсны зехьынџьара иҟоуп аҭыԥантәи ахьӡ еиҭазҳәо анаплакқәа. Убас Дранда анаҳҳәа, ҳхаҿы иааиуеит Драндатәи ауахәама, Драндатәи ачабаба, нас абахҭагьы. Ишеилышәкааз ала, иахьа аус ҳуеит Дранда ақыҭаҿы. Аԥсҭазаара ҵакыла иззырҭәуа ахәыҷы жәлар роуп, ишәҳарбоит аҭыԥантәи ашколқәа русушьа. Ҳаҭаауеит ауҭраҭых ааӡарҭа. Абарҭ маҳхуеит, убра инҳажьуеит абас. Игәаҳҭоит аԥсшьарҭа ҭыԥқәа руак. Аԥхын хәба иаԥсахо. Ишәҳарбаша маҷым. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭахьы зхы зырхо ауаа Дранда ақыҭа иалымсыр ауам. Убри аан араҟа иааҭгыланы Драндатәи ачабаба аамхәакәа иаҩсуам. Шәыбзиақәа, саҭамыз, зҵаарак сымоуп, абри Драндатәи ача лассы-лассы ижәгалома? Ҳаи, иашами, ихаауп азыҳәан ауп изаҳго. Ибзианы иҟарҵоит, даара ҳаигәырӷьоит зегьы. Иаанкыло зегьы, иаанеиуа зегьы абри ачоуп иаархәо. Ну, умҩасны унцо, абри уақәтәоуп, убри ауп. Лассы-лассы ижәгалома есыҽны? Ну, сара Тҟәарчалнтәи санныҟәо, абраҟа Аҟәа аганахь санаауа, убыс анызгоит, Тҟәарчал исымазҵоит. Ҳара иаҳгәаԥхоит, ҳаисны ҳанцо, постоянно абри саанкылоит, иаҳхәоит ача. Драндатәи ача итатаӡа ихааӡа иҟоуп. Абри Аҟәатәи ача икәамԥаӡа анышә агьама амоуп. Иахьи уара? Иахь умбои, Аҟәа рҳәеит, Баслаӡы шәеим рҳәеит. 1953 шықәса рзы зусура хацзыркыз ачаӡырҭа аханатә ишьҭнахыз ахьӡ бзиа иахьа уажәраанӡагьы иарӡуам. Ача ахаҭабзиара аҽамԥсахкәа иаауеит. Раԥхьа иаҟарҵоз ачабаба ҳәа иаҳдыруа абри ача, абри аформа аман ахаангьы. Абри Урыстәылантәи иаауа зегьы абри ача рҭахуп, абри ача абра ианырбалак иеигәырӷьоит, убри иахыффиуеит, абри иаахәан Урыстәылаҟа иахьцо иргоит, зегьы иреиӷьу ҳәа иҟоу ача абри ачабабоуп. Ҳаргьы ианҳазҵаалак, абра иарбану ача еиӷьу анырҳәалак, абри ачабаба зегь раԥхьа убри ауп иԥҳарбо, убри зегьы иреиӷьуп, аиашазы. Абри иаҳбац аформа, убри аҩыза акирпич ҳәа изышьҭоу, убри аҩыза ача ҳамоуп, убригьы даара ибзианы ирбоит ауаа, ирацәаны иаархәоит. Абри ача, иаԥшьоу ача ҳәа иашьҭоуп, убри цәгьалаҵәҟьа ибзиоуп, агьамагьы ҳахаҭагьы иаахәаны иаҳгоит, ибзиа ирбоит ауаа цәгьала. Абыржә еиҭахгьы ҿыц иалагеит абри ача хәыҷы аҟаҵара. Уи иадҵаалома иргәаԥхо? Абри ирзгәаԥхаз зегьы абри иахьа ииасызгьы рацәаҩуп. Абригьы иргоит, ибзиан, цәгьала иргәаԥхоит. Ирбоит абри аҩыза. Аҟәантәи иаауеит, абри ргарц азыҳәан. Иазҵаауа рацәаҩуп, ишыԥхо ашьынҭан иаҳзааргоит, ауаа гәаҭаӡа иргәаԥхоит. Абри ҽнак иҭагӡаны абра ишәҭиуа ачахқәа шәзыҭиуама, ишәыдҵаалома? Ианаҳзымхогьы ауп. Ианаҳзымхогьы ауп. Нас абна иқәуп еиҭа ачахқәа рацәаны, аԥш иалху ача ашыла. Убри даара бзиа рбоит уажәы, ирацәаҩны иазҵаауеит, абас хәба-хәбала, фба-фбала апачкақәа еиқәҵаны иргоит, уажәы зегь раҵкыс иҳамоу аҟынтәи абри ашыла иалхугьы бзиа рбоит цәгьала. Ачақәа зегьы ирҭахуп. Уажәы ачымазара ыҟоуп, уеизгьы шьакар чымазара змоу рацәаҩуп, убырҭ ирыхәо ача рацәаны иҳамоуп, ианааилак, ианҵаалак идҳарбоит. Дранда хы-школк ыҟоуп, раԥхьа ҳхы аҳархеит ақыҭа агәаны иҟоу ашкол ахь. Ишыжәдыруа еиԥш, Дранда раԥхьа аҵара иалагеит Драндатәи ауахәамаҟа. Уи ашьҭахь, нас, Самсон Ҷанбагьы уа аҵара иҵон, егьиуан, аратәи ашкол, абри игылоу ахыбра, 1972 шықәса рзын иргылан. Ара ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа аҵара рҵон, 1000-ҩык инацны ахәыҷқәа урыс школын иаҟан ари ашкол. Анаҩс, нас, егьырҭ амилаҭ иахьа иҳалагылам, урҭ ршкол хазы иаҟан. Аибашьра ашьҭахь, 1995 шықәса азын, абра, нас, ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа ашкол ахь ацара ианалага, ҳаргьы абас ҳхәыҷқәа иаҳҭаххеит аԥсуа школ ахь ицар, аԥсуа школ ыҟам ҳәа. Нас сара сырҵаҩыкгьы дыҟан, Џьопуа Цацикәа Чанча-иԥҳа ҳәа, ҵаҳәа сылҭеит, мзиа шәаалаганы иҿышәкаа убра аԥсуа классқәа лҳәан. Ҳаалаганы ҳрылалан ақыҭа, аԥсуа хәыҷқәа еизаҳкын, аԥсуа класс ааҳартит. Ауадаҩрақәа маҷӡамкәа иаҳԥылон, иашаны ишәасҳәоит, аибашьра ашьҭахьтәи аԥсуа классқәа реиҿкаара, избанзар, иара ари ашкол ахԥатәи еихагыла аус ауӡомызт, аус зуаз аклассқәа ракәын зышәқәа, зԥенџьырқәа ҿаз, аха аидгылара рацәаны иааҳарԥшит аҭаацәа, абри ҩызцәак реиԥш ҳаидгыланы, иҟамлаӡеит шықәсык ԥсуа класск ҳамаӡамкәа. Иахьа аԥсуа классқәа зегь ҳамоуп, азыҟаҵаратә класс инаркны 11-тә класс аҟынӡа уа аҵара рҵоит, иахьа 210-ҩык ахәыҷқәа аԥсуа класс мацара аҟны. Аурыс классқәагь уи инаваргыланы ицоит, зынӡа ашкол иҳазҭоуп 456-ҩык аҵаҩцәа. Сара сҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Афилологиатә факультет. Сара сҭалоит амедколлеџь амедеиҳәшьа. Школа милиции. Гостиничный сервис и туризм. Сара сҭалоит аекономикатә факультет. Сара сҭалоит аҭоурыхтә факультет. Сара сҭалоит звукорежиссурахь. Сҭалоит амедицинатә коллеџь. Сара қәрала арра сыԥхьоит, убри азыҳәан арра сцоит. Сара сҭалоит амилициатә школ. Саргьы сҭалоит амилициатә школ. Аиаша шәасҳәоит, абыржәы, нас, ателехәаԥшра ҳахьахәаԥшуа, егьырҭ ашколқәа рҿы иҳаҳауа, ирҳәо, абри ҳхәыҷқәа, нас, инаргаӡом, аурыс ахь иргоит ҳәа, убри азҵаара маҷк иҳаӡбазшәа збоит, избанзар ара ашколқәа ауп, ҳааигәара Гәылрыԥшь аурыс школ ыҟоуп, егьуп азыҳәан, са ирасҳәоит, ахәыҷқәа рыман ианааилак аԥсацәа, шәара ишәҿыԥшны егьырҭ ахәыҷқәагьы аурыс ахь ирымгарц азыҳәан, шәгәы иалымсын, аурыс школ ахь ижәгарц шәҭахызар, сышкол аҿы исыдыскылаӡом ҳәа, уигьы рдыруеит азыҳәан, иааргаӡом. Иахьа 20-ҩык азыҟаҵаратә класс ҳамоуп, 22-ҩык актәи акласс ҳамоуп, иаҳа-иаҳа иазҳауеит, аҭагылазаашьа аиҵбыратә класс аҵара ахьырҵо бзиоуп азыҳәаны, ҳахашшаартә ҳааӡам, ахәыҷқәа ҳамаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом. Арҵаҩцәа рыла шәеиқәшәома, амаҭәарқәа зегь шәымоума? Иахьа амаҭәарқәа зегьы иҳамоуп. Иаҳа нас адекрет ицаз арҵаҩцәа ҳамоуп, ахимиа аха дҳаԥсахит ҳара ҳҵаҩы, иара ашкол иалгаз ила. Иахьа ҳашкол иалгаз арҵаҩцәа, аҵаҩцәа, университет ибзиан иалгаз, ҳашкол ахь хымԥада ус руеит, иҳавагылоуп арҵаҩцәа. Сан лахь шәсызхәаԥшуа, сан зегь реиҳа иԥшӡоу, ба баныҟам зегь нҵәоит, ашәҭқәа мҵәыжәҩа рхаԥыцқәа, ашәҭқәа реиԥшуп сан быхьӡыз, амшқәа зегь бара ибтәыз. Ан аӷьара лырҵысуан, лыбжьы наҩуан уи хара. Аԥшқа дыцәон, нас дааԥшуан, дыччон дҵәыуон изхара. Иарбан секциақәа ишәымоу ашкол аҿы? Ибзиан абри абаскетбол, аспортзалгьы даара нас иманшәалоуп, нас иагқәоу ыҟазаргьы, 2010 рзыҳәан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аҳәынҭқарраҿы еиҳабыс данааз, ҳаспортзал аремонт ҟарҵан, уажәы аҭагылазаашьа апол егьи изхар амам. Аицлабрақәа рҿы Аԥснытә ианаҳаз есымша иалахәуп, есымша аҭыԥқәа ааныркылон, аха ари аспортшкол иҳарҭаӡомызт, актәи есымша дара иаҳцәыргон, аха аҩбатәи иаҳа иаҳтәын. Сынтәа иалахәуп, аиааираҿ иахьынӡанарго сыздырам. Агьыс акәашара ҳамоуп ара ашкол аҟан, ҿыц сынтәа ара иааит, агьыс ҳраион аҿы Кәыдры ҳәа иоуп, акәашара ҽаџьара Гәыӡера иоуп, уахь иныҟәо рацәаҩуп. Ара нас атранспорт маншәалоуп азыҳәан, араион аҿы иҟоу еиуеиԥшым асахьаҭыхрагьы акружокқәа рҭаацәа аҭагылазаашьа рымоуп, иныҟәыргартә еиԥш, уахь ирацәаҩ иныҟәыргоит. Иаҳҭахуп егьырҭ акружокқәагьы, сҭахуп асахьаҭыхра аҟазара, амузыка ҳамазар, срыҳәоит, аха макьана арҵаҩцәа сзадгалом, ус ҳааиуеит. Ирымоуп алшара, акакао ржәыр, ачаи ржәыр, уа иҟарҵоит, нас, ахаа-мыхаақәа дара ирзеицәам ала ишақәнаго аԥҟарала ирҭиуеит абуфеҭ аҿы, инеиуа ус ирфартә иоуп. Ус, аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа хымҩаԥыжәго ҭыԥк акыр ыҟоума, ишәымоума актәи зал? Абыржәы, абри иҳәаанырцәтәым аиҿкаарақәа актәи еихагыла зынӡа аус зымуаз, шәы-ԥенџьыр полак агьамаӡамкәа, аҭӡыҵәҟьа еиқәахьамамкәа, убыс иаан, аиаша шәасҳәоит, зынӡа иалшоит ҳәа саҟаӡамызт убри аиҭашьақәыргылара. Убырҭ аиҿкаарақәеи ҳареи ибзианы аизыҟазаашьа анҳабжьала, иаҳзыҟарҵеит. Дара рплан аҿы аклассқәа шыҟазгьы аҳәара аныҟасҵа, асыҳәара рыдыркыланы, ҩ-класск иҟаз актә зал алаҳхит ахәыҷқәа рзын, даара иманшәаланы иҟоуп иахьа. Еиуеиԥшым ныҳәа иаҟаҳамҵо акгьы аӡам. Традициатәу аныҳәақәа зегьы роума, уи мҩаԥаҳгоит, гәазыҳәарала, уи ҩышықәсоуп сынтәа иҳауижьҭеи азыҳәан, даара гәахәарас иҳамоуп. Иара ашкол аҿы проблема хадас иҟеи? Абри аргылара аганахьала џьара акапиталтә ремонт ишәҳәеит, ишәзыҟарҵеит, аха иҵегь уи анаҩс џьара цхыраарак шәҭахума? Ҳашкол абжа ани ахыб арҭазар, иҳәаанырцәтәым аиҿкаара ҳәа сызҿу иҟарҵаз, актәи еихагыла ахыхь иаҟаз абжа ахыб, ақәа кылсуа иаҟан, даараӡа ицәаруадагь ҳаԥсахит. Уажәы ҭыԥқәак рҿы иаҳзыҟарҵеит ақәа араион ахадара кылымсуа, аха агәра згарц сҭахуп, иҟаҳҵоит рҳәахьан азыҳәан иаанхаз ахыбгьы шаҳзаҟарҵо. 18-тәи 19-тәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа ахсаалақәа рҟны Дранда ақыҭа ахьӡ Дандар Ҵҟабын ҳәа иуԥылоит. Ари атопоним ахьӡ зыдҳәалоу абри ауп ҳәа ҿыӷәӷәала аҳәара уадаҩуп, избанзар аҵарауаа ргәаанагарақәа еиқәшәом. Иаҳҳәап, ҳиера ҟалаанӡа 6-тәи ашәышықәсазтәи аҵарауаҩ Гьекаки Милеттәи раԥхьаӡа акәны Кавказ азааигәара иҟоу ажәлар рыхьӡ арбаразы ихы иирхәеит аетноним Дандари ҳәа. Уи агәаанагара иадгылеит Кавказ дырҩцәа Броневскои, Мативариани, Гәлиа, Џьонуа, аха иҟоуп атеориа иаҿагылоу аҭоурыхдырҩцәагьы. 13-тәи ашәышықәсазы ақыҭа ахьӡ Ҵҟабын, Ҵҟаба, Ҵхаба, Ҵхәымен ҳәа еиҭакхеит. Аурысшәахь ииагаз рҵакыс иамоу аӡы агаҿа иаваршәу аҵакыра дгьыл ауп. Аҭоурыхдырҩ Валери Кәарҷиа иажәақәа рыла, аҭыԥ аҩбатәи ахьӡ аанахәара зыхҟьаз актәи ахьӡ ауахәама иахьадҳәалахаз ауп. Ҳәара аҭахума, ҳадгьыл аҭоурых ду змоу дгьылуп, ус анакәха, амаӡақәагьы рацәоуп. Ҳара иаҳуалу ҳҭоурыхтә баҟақәа реиҷаҳареи реиқәырхареи роуп. Аԥсшьарҭа ҭыԥқәа маҷым Дранда, руак аиҿкаашьа уажәы ишәҳарбоит. Абзиара шәымаз! Бзиара жәбап. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри аԥсшьарҭа ҭыԥ еиҿкаауижьҭеи шаҟа ҵуеи, насгьы хьӡыс иамеи? Аҳа, бзиоуп, ишәзеиҭасҳәоит. Хьӡыс иамоуп, Родник ахьӡуп, нас ԥсышәала уҳәозар, аӡыхь акәхап, Родник, ари, нас обиект 4-5 шықәса ҵуеит аҟаҵара ҳаҿуижьҭеи, ус шықәсык ҵуеит аус ауижьҭеи. Араҟа аныҟәара маҷ ҳзымҩаԥыжәгома? Ааи, ишәзымҩаԥызгоит, ишәсырбоит, иҳамоу, нас, аномерқәоуп, аҩнқәа ҳамоуп. Шәаала, ишәсырбоит иҟоу. Аномерқәа ҳамоуп 24, аномерк, нас, однокомнатный ҳәа иԥхьаӡоуп, ҩыџьа-ҩыџьа рҭыԥ, 13 номер ҩ-уадак рыла ишоуп, нас аҭаацәа анду, иаҳа нас седру адиван егьи игылоуп, еиҵухыртә, иаҳа ирацәаны иакуеит, нас иҳамоуп аномер ахостел ахьӡуп, уа 20-ҩык акуеит, и люкс ҳәа акы номер ҳамоуп. Уи араҵәҟьа ижәбо, нас арахь абаҳчахь еиҭа аҩнқәа ҳамоуп, ҩба-хԥа ҩноуп, уи нас уахь ҳнеир ишәсырбоит. Ари асауна ахьӡуп, русская баня. Ари аус ауеижьҭеи 4 шықәса ҵуеит, 5, избанзар иара агостиница анааҳҵоз аԥхьа ари ҟаҵаны иаҟан. Егьыс, нас, иаҳа аӡын ауп ауаа анныҟәо. Нас абри ахьҭақәа аныҟоу, ақәа анауа, убысҟан ауп ианаауа, аԥхынгьы ауп, аха уиаҟара аҟаӡам. Иара, нас, амҿала амца ҭаҳҵоит. Иаҳҳәап, 10 уаҩы дааирц иҭахызар, 2-3 сааҭ раԥхьа дасуеит, амца еиқәаҳҵоит, иҟаҳҵоит, убыс иныҟәоит ауаа. Нас аԥхьа-аԥхьа уи аҟара ирыздырамызт ауаа, аха иныҟәоит уажәы, нас. Еиҳараӡак аҭыԥантәи ауааԥсыра роума? Ааи, нас аԥхын, именно нас аԥхын абарҭ, абра иаҳзаауа аԥсшьацәа, абрантәи иааиуоуп. Егьыс мамзар, нас, ҳауаажәлар роуп иныҟәо, уаҳа, нас, ҽаӡәы аӡын уи аҟара атуристцәагьы аҟаӡам, нас, аԥсуаа роуп иныҟәо. Нас, абри аномер стандартный ҳәа ҳзышьҭоу номеруп, ҩыџьа рҭыԥ ауп ара, арахь, нас, абалкон амоуп. Нас абри август азы иааҳартит. Нас аԥхын маҷымкәа аус ҳуит, аӡын уи аҟара аҟамызт, аха иаҳзаауа, нас ишәаҳахьеит, аеропорт аадыртуеит рҳәоит, нас убарҭ рсотрудникцәа аауеит. Нас абри амза уи аҟара ауаа ҳамам, аха нас абронированиақәоуп, ҳарзыԥшуп асасцәа. Аӡын нас 3000 мааҭ ҳәа ираҳҭон, аԥхын хәба иаԥсахон. Ари аномер ани шәсырбаз стандартнин, ари нас хәыҷык иаҳа еиӷьушәа иԥхьаӡоуп, ара уа ҩыџьа рҭыԥ ауп, ара ҭаацәак нас рзыҳәан иӡбоуп, ԥшьҩык ауаа акырц иааӡоуп, анахь абалкон хәыҷык амоуп. Ари аӡын хәба ҳәа ираҳҭоит, аԥхын ааба иаԥсахоит. Нас, ишысҳәаз еиԥш, нас иуҳәозар, аманҭ аномерқәа ишәсырбаз, иаҳа нас зҵаара амоуп, ауаа иаҳа абри аманҭ амырхуеит, избанзар иаауа нас аӡәык ҩыџьак роуп, ҭаацәа дуны иаауа маҷуп, убри аҟынтә аманҭ аномерқәа иаҳа нас ауаа иргәаԥхоит. Аҳа, ари нас иҟаз ишәсырбаз рҟынтәи зегь реиҳа идуу, нас люкс ҳәа изышьҭоуп, нас дара зегь еиԥшуп, иаҳа нас аҭыԥ дууп, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҩбоуп, ахәыҷқәа рҭыԥ ауп, нас детская ҳәа изышьҭоу. Нас кухня ҵасгьы ҳамоуп, аха нас иара ахаҭа кухня аҟаӡам, ус иара аҭыԥ ауп, уахьтәоу, уахьгылоу. Шәааи, нас, шәахәаԥш арахьгьы. Ара уадак ауп. Ара нас хәыҷыҵәҟьа дызмоу ианаауагьы ауп, уи изыҳәангьы ауп. Шаҟа хыршәаауеи абри аномер азы? Ари аӡын 10 иаԥсоуп, аԥхын 15. Нас иара ҳа ҳамоуижьҭеи, аусура ҳалагеижьҭеи, нас ҩынтә-хынтә аҟара нас иамырххьеит ауаа. Нас абас иоуп, ҭаацәа ҵас иаауеит, ҩыџьаҟа, нас абас аиҩызцәа рҭаацәа, хәҩык, 10-ҩык рҟынӡа, нас абас иаҳа иргәаԥхоит. Анахь ҳахьааз аномерқәа шәсырбеит, агостиницатәы, арахьгьы нас абаҳча ҳамоуп, ҩба ҩнқәа ҳазҭагылоуп, акы нас абри шәызхәаԥшуа, ари аӡын 10 иаԥсоуп, аԥхын 15 ҳәа ираҳҭоит, нас ауадақәа ҩба амоуп, нас зегьы амоуп, акухня аҵаны иҟоуп, адәахьы атәарҭа амоуп. Абрагь абни ишысҳәаз еиԥш, нас аҭаацәа аауеит, абас иаҳа еизааигәоу, абас ҩ-ҭаацәак еибыҳәаны нас иамырхуеит, ара нас агәарԥ рымоуп, ахәыҷқәа хәмаруа егьиу, нас аригьы згәаԥхо ауп. Ара аргыларақәа шәырҿуп, шәгәы иҭеи? Арагьы убыс, нас абрахь, абри аганахьала аномерқәа ҟалоит, нас хыхь абна азал ду аҿы аспортзал ҵас иҟалоит, и аофисқәагьы ҟалоит, нас иаауа асасцәа аӡәыр аусура иҭаххом, аҭыԥ ҟалартә, ҽакы дашьҭамлар. Арахьгьы нас абаҳча шыжәбо еиԥш, анагьы аҩны ҭагылоуп. Уи аҩны нас хәыҷык ареҵкыс иаҳа имаҷуп, аӡын 7 ҳәа ираҳҭоит, аԥхын 10 ҳәа. Абра ҳахьыҟоу нас акрыфарҭа ҭыԥуп, нас иуҳәозар аресторан. Нас абри, нас, знык-ҩынтә игәаҳҭахьеит, абас иоужьны, нас, зегьы акрырҿаҳҵо убыс, аха ицәгьоуп, избанзар ҳахьоу аҭыԥ агәылацәа рацәаӡам, имаҷуп. Абас, нас, атуристцәа ааны убырҭ убри иазкны иҟаумҵар, нас, хәыҷык ицәгьоуп убри аҟынтәи, нас, абра амениугьы ааҵаны иҳамоуп. Дара седу ҳара ҳчыс, аԥсуа ичыс, абысҭа, хаҷапур, ашә, акәац, асалаҭқәа, нас, са споварым, аха, нас, абри ҳара ҳтәы ҳара иаҳа иаҳзааигәоу. Аус дара ирҭахны акы аҿарҵар рылшоит. Аиеи, нас, иаҳа убыс ауп ҳара ҳҿы ишоу абри амениу, нас, абри амениугьы, абри аопыт ҩышықәса, хышықәса иаҳаухьоу аҟынтә ауп ишанаҳҵаз, нас, иаҳа дара ирҭаху иаҳҳәап, дааир ауеит асас, хаҭала иара ииҭаху, нас, иаҳа убри убыс ауп ишаҳҵо, убыс ауп аус шаҳуа. Ус, нас, дара, асасцәа рыдагьы, нас, ицо-иаауа аӡәы дыдгылар, уигьы седру дҳадаҳкылоит. Ара аусура зуа, нас, аԥсуаа роуп, ҩыџьа-хҩык, нас, аповар доуп, еилзырго доуп, иаазго, иназго. Нас, абжьы мызкы рыҩныҵҟа иааҳартуеит, нас, аусура ҳалагоит. Аԥсшьарҭа ҭыԥ аҿы иҟоуп аџьыка ҳаԥы, уахь ҳамҩахыҵит. Уажә ҳахьыҟоу адкыларҭаҿоуп. Араҟа иаҳзааиуа ауаа анаҳҵоит, ашьҭахь абри ауадахь инаҳашьҭуеит. Арԥҳа ачымазара, ачырацәгьа, амца ашоура змоу арахь имҩахыҵыр ҟалаӡом. Еиҳараӡак ари аҳаԥы аҭаара зызку аԥсыԥлагаҩагаратә цәеижь хәҭақәа русура ашьақәыргылароуп. Актәи асеанс ауаҩы аимҳәа изцәырнагоит, анаҩстәи асеансқәа рзы ирԥҳақәа рҽыдрыцқьоит. Асеанс ахьынӡацо 40 минуҭ ирҭагӡаны ахәыҷқәа ргәы мҿыӷьырц амультфильмқәа ирыхәаԥшуеит. Ижәбоит, аҭыӡқәа алашарбагақәа рыла иҩычоуп. Аха ихадароу, абри аҭыԥ аҟынтәи аҳауеи аџьыка сақәи реилаҵаа ҳашьҭуеит, ауаҩы дтәаны аҳауа лбааидоит. Ари аҳаԥы аҭааразы ахәыҷқәа 300 мааҭ ахыршәаауеит, аиҳабацәа 400. 400. Ахаԥыц ҟаҵарҭа ақыҭақәа рҟны иахьыҟоу даара имаҷуп, аха Дранда ирымоуп, ирыдҵаалогьы маҷҩым. Нана дхәыҷы аахыс агәазыҳәара лыман, ахалаҭ шкәакәа лышәҵаны ауаа дрыцхрааларц. Убри азы ахаԥыцҟаҵаҩ изанааҭ алылхит. Гәахәарыла сус саҿуп. Акыр шықәса ҵуеит уи снапы алакуижьҭеи. Исылшо ҟасҵоит, исыдҵаало ауаа ацхыраара рысҭарц азы. Уже 2 года ведём. Ҩышықәса ҵуеит ахаԥыцҟаҵаратә центр аус ауеижьҭеи. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҳадаҳкылоит. Иҟоуп Урыстәылантәи иаҳзаауа, Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟынтәигьы иҳадаҳкылоит. Раԥхьа аусура ҳаналага, ҩыџьа заҵәык ҳаҟан, уажәы ҳрацәаҩхеит. Ҩыџьа аҳақьымцәа ҳамоуп, агәаҭарақәа ахьымҩаԥырго алабораториа ыҟоуп. Аус ҳуеит амши хшынҵа ҳҽақәыршәаны, ауаа заа рҽанырҵоит. Ҽнактәи ҳусура иҭагӡаны ҩыџьа, хҩык, хәҩык анҳадаҳкыло ҟалалоит. Уи ауаҩы иаҳзааз имоу ауадаҩра зеиԥшроу еиԥш акәхоит. Макьана ахаԥыцҟаҵарҭаҿы ахәыҷқәа ҳадаҳкылартә алшара ҳамам, аха уигьы иаарласны еиҿаҳкаап ҳәа сгәыӷуеит. Акадрқәа разыҟаҵара ҳаҿуп. Ицқьаӡоу анцәа дзыхшаз лылацәа еиқәыԥсарҭа уахәама ҟаҵан афбатәи абыжьбатәи шәышықәсқәа рзы. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рзы аепископцәа иррезиденцианы иҟан. Аҭырқәцәа раҳратәра аамҭазы ауахәама ааха ӷәӷәа иуит, аха уи ашьҭахь еиҭашьақәыргылан. 1860 шықәсазы ауахәама иаҭааны избаз аҭоурыхдырҩы, аетнограф, археолог Дмитри Бакраӡе излеиҳәаз ала, ауахәама аҩныҵҟа афрескақәа анҵаны иҟан, аха урҭ ԥыххааит аҟынтә ауахәама аиҭашьақәыргылараан реиҭанҵара алыршамхеит. 1880 шықәсазы ауахәама берҭыԥҵас иаадыртит, аха 1928 шықәсазы ихырҩеит. Ауахәама ианыԥшуеит ахәбатәи аабатәи ашәышықәсқәа рзтәи византиатәи архитектура. Жәабран 10, 2011 шықәсазы Аԥсны анапхгара рыдҵала Драндатәи ауахәама Аԥснытәи ақьырсиантә уахәаман иҟалеит, ирҿыцын акыр ихыԥсхьаз ауахәама ауадақәа. Ҳамҩахыҵит Ҵҟабына аҳаблаҿы иҟоу аерман школ ахь. Ҳара ҳашкол аусура иалагеит 56 шықәса рзы, уаанӡа 30-тәи ашықәсқәа рзы идыргылоз ашкол ахыбраҿы аҵара рҵон. Аибашьра ҟалаанӡа 800-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа ҳаман, аибашьра ашьҭахь рхыԥхьаӡара маҷхеит, 300-ҩык рҟынӡа илаҟәит, уажәазы 135-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа ҳамоуп, аклассқәа зегь ҳамоуп, алагарҭатәи инаркны 11-тәи аҟынӡа. Ашкол ауадақәа амҿтәы ԥечкақәа рыла ианҳарԥҟоз аамҭазы ари ауадаҿы амҿы ҳзыҩнан. Ҳашкол аҿы аспорт уада злазгәаҭамыз ала, иҳаӡбеит ҳхатәы мчала аремонт ҟаҳҵарц, ахәыҷқәа атеннис иахьасша ауадак рзеиҿаҳкаарц. Ашкол аҿы иҳамоуп аԥқьаҭ мпыл азы асекциа, иара убас ахәыҷқәа абокс ахь иныҟәоит. Ахәыҷқәа Аԥсны анҭыҵгьы иқәгылоит. Акәашаратә секциагьы ҳамоуп, ахәыҷқәа аерманкәашара, Кавказтәи акәашарақәа ддырҵоит, ахәыҷқәа аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рхы рыладырхәуеит. Сынтәа 11-тәи акласс иалгоит 15-ҩык аҵаҩцәа, хҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭалоит, аиҳараҩык амедицинатә ҵараиурҭақәа рахь ицоит. Амра каччага зырхага, аҩны ҩнаԥхеит амырхага. Ахы ахычка шнагыл шьҭа, ашкол ахь иаамҭоуп шца. Ажәҩан цқьазар иқазқазуа, амра ԥхьазар ихааӡа, икандаза аԥшуа анаса, хашаԥшӡозар хараӡа. О, ан, ахцышла, сгәаца иҭоу, ба боуп урҭқәа зыбзоуроу. У нас функционирует медпункт. Ҳашкол аҿы аус ауеит амедпункт. Уи иахәҭоу ахәшәқәа зегь рыла еиқәыршәоуп. Есҽны аҳақьым лусураҿ дыҟоуп. Еиҳараӡак ахәыҷқәа роуп уи ауада ззырхо. Ачымазаҩцәа арахь иааилар сҭахӡам, избанзар ахәыҷқәа ак ддырхьыр ауеит. Аха иҟалалоит зны-зынла арахь ианааиуа, избанзар ақыҭаҿы уаҳа иахьыдҵаалаша ыҟам. Ҳашкол аҿы уадаҩрак ҳамаӡам. Ҳхыб бзиоуп, аҵаратә процесс ишахәҭоу имҩаԥысуеит, арҵаҩцәа маҭәарцыԥхьаӡа иҳамоуп. Дранда иҟоуп ауҭраҭых ааӡарҭа, уахь ҳамҩахыҵит. Уажәы ара илаҳҵаз апатырџьан ауп, уаанӡа аҵыҵындра ҳаман. Ашьҭахь уи ҳааҟәыҵын, ауҭраҭых ахь ҳаиасит. Ҵыԥх аҽаҩра цәгьамызт, сынтәа ирацәаны илаҳҵеит. Апатырџьан хыхкык ҳамоуп: черри, ицәыҟаԥшьу, мохитос. Уажәы мохитос амахәҭақәа амҳхуеит, аҵиаа ианазҳалак ахгьы хаҳҵәоит. Уи ала аҵиаа аизҳара амч ашәыр аҟаларахь ииаҳгоит. Черри, mesela, другой сорт. Вот это черри. Ара черри лаҳҵеит, уи аура дууп. Апатырџьан анаҩс ари аҵакыра дгьыл аҿы аҟандыл, Болгариатәи апырпыл, апырпылца уҳәа аҟәымтә культурақәа лаҳҵеит. Урҭ егьырҭ арԥхарҭақәа рҟны иҟоуп. Ари адгьыл злацәаакуа ала ауҭраҭых ачымазарақәа цәырнагоит, иумхәышәтәыр иԥхасҭахоит. Ари арԥхарҭа хыхь ихиоуп аҟнытә иманшәалоуп, иаартызҭгьы апатырџьан мышкала ибылуан. Ҳусуҩцәа зегьы ҭыԥантәиқәоуп, хаҵеи ԥҳәыси 15-20-ҩык рҟынӡа иҟоуп, зегьы еихшаны досу русқәа ирҿуп. 15 мш рыла аҽаҩра аизгара ҳалагоит, еизакны иаазхәо ҳзаауеит, кьылала иаҳҭиӡом. Ауаҩы 50 ма 100 кьылак игозар, арантәи амашьына иақәҵаны изнаҳгоит. Полтонн, 1 тонн, 2 тонн, меня рабочий придёт. Аусуцәа асааҭ 7-8 рзы иаауа ыҟоуп, 6-нӡа аус уны ицоит. Сааҭктәи аусуразы 200 мааҭ ҳшәоит. Рыԥсы ахьеиҭаркша, акрахьырфаша аҭыԥгьы ҳамоуп. Люди сидят, это. Ауаҩы аусура иҭахызар, ҳара мап аӡәгьы ицәаҳкӡом, амала аус бзианы ирулароуп. Человек нормально работает. Ҳара ашьыжьымҭан ҳааиуеит асааҭ 8 рзын, нас аус ҳуеит асааҭ 7 рҟынӡа. Шәабантәи ара? Ҳара ара ааигәа ҳанхоит, ааи. Иҟашәҵои шәара? Уажәазын иҳамоу апомидор ҳрыцқьоит, макьана аҟаларазын ԥыҭк агуп, даҽа 10 мшҟа рыла иҟалогьы ҳамоуп апомидор. Сеидру, макьана иҳрыцқьоит. Аҽнак иҭагӡаны шаҟа шәзрыцқьои? Ҳара ԥшьҩык ҳаҟоуп уажәы аԥсацәа аус зуа. Иҟаҳҵоит, нас, 7-ҟа, 8-ҟа атеплица ҟаҳҵоит мышкы. Ус акорейццәа ҳамоуп, урҭгьы ҳацхраауеит, нас хар ҳамам, ҳаихьӡоит урҭ аныҟоу. Шәара хаҭала есыҽны аус шәуама, мамзаргьы? Ааи, есымша, есыҽны аус ҳуеит, иҳамургьы ауӡом, ҳахьӡаӡом, апомидоргьы ҳацәдухеит, ауаагьы ҳҭахуп аусуҩцәа, аха макьана имаҷуп, зегьы ирҭахым атеплица аҟны аусура. Шәара араҟа ишәоу улафахәы иабанӡа бзиоу? Сааҭк 200 мааҭ ршәоит, нас 7 рҟынӡа ҳаҟоуп ҳара, 2000 мааҭ мышкы. Еилкаап, аус шәнапы злакеи? Анаҩс сара аус зуеит акомпот шәырӡра аҟны, нас уажәы ашәыра шыҟам ала азыҳәаны, ара аамҭала ара сыҟоуп. Нас сусура анатлак уахь сцоит, Абхазская сказка ҳәа иахьӡуп, Гәылрыԥшь аус зуеит. Аус шадыжәула ҳшәырбар ҳҭахуп. Уажәыҵәҟьа. Абра ҳаҟоуп. Абри ашьапаҟны иамаҳхуеит, ари азын инҳажьуеит, абарҭ амаҳхуеит, убри инҳажьуеит абас. Уажәазын абас иҳрыцқьоуп. Шәара шаҟа шықәса ҵуеи нас араҟа аус шәуеижьҭеи, сынтәоума шәаналагаз? Ҵыԥхгьы зуан абас нас сусура уахь анаанкылалак, арахь саауеит аусура ҵыԥхи сынтәеи, макьана сҿыцуп. Ара иҟоуп иҵегьы аӡӷабцәа, аашықәса ҵуеит аус руеижьҭеи, усҟан ара клубника акәын иҟаз, аклубника аҟны аус зуазгьы ыҟоуп, сеидру. Нас изгәаԥхо аус иуеит. Шәара ишәгәаԥхома? Иаҳгәаԥхоит, уахь иаҳуеит, аиеи. Иааиуа ҳдырраҭараҿ ҳара ҳиҿцәажәоит арахә ааӡара знапы алаку анхаҩы. Абар ҩба иара иатәуп, абар даҽа ҩба ахьаауа. Даҽа школк ахь ҳамҩахыҵуеит. Ахьтәы ԥсыӡ акраҳҽазаҳшәоит. Шәааи, шәааи, шәааи! Ажәакала, ишәҳарбаша рацәахоит, ишәеиҩшәмыжьын.